Nej puas xav paub hais tias yog vim li cas tus hluas nraug ntawd ho kam tham Tsheej Muas tus poj niam? Lossis hais tias koj ua Tsheej Muas koj ua txiv no yom, koj puas xav paub hais tias yog vim li cas tus txiv neej ntawd ho kam tham koj tus niam tsev, theeb theeb thiab koj tus niam tsev twb muaj plaub tug me nyuam lawm lauj, twb tsis yog hluas hluas lawm lauj, tab sis ua cas tus txiv neej ntawd ho tseem kam tham? Hluas nkauj tom tej muaj coob li coob ntau li ntau, tseem dawb mos tseem hluas, tab sis ua cas nws ho tsis tham, nws ho xub tham koj tus niam tsev? Qhov no lawm tij laug Tsheej Muas, koj muaj zoo txij nkawm koj tsis txawj hlub, koj muaj zoo niam tsev koj tsis txawj coj, koj muaj zoo pov haum koj tsis txawj khawv. Koj saib koj tus niam tsev ib tug niag phem phem dab dab tuag xwb koj tsis xav hlub koj tsis xav yuav. Luag ntsia pom koj poj niam yog ib lub pov haum, yog ib lub tshuaj tsw qab, yog ib lub tshuaj kaub muag tsuas, nrog luag nyob lawm luag lub neej vam meej tsis ntshaw luag tej. Koj muaj poj niam, koj muaj zoo niam tsev, muaj laj lim tswv yim txawj khwv nyiaj, txawj hwm koj lub koob lub npe, txawj txhawb koj lub dag lub zog, ua rau koj lub neej vam meej muaj nyiaj lawm ib ntus, sawv daws ntshaw txog koj lub neej. Tus poj niam sab nraud los yeej ntshaw koj lub neej, tus txiv neej sab tod los yeej ntshaw koj tus poj niam, yeej ntshaw koj lub neej ib yam nkaus li thiab. Hnub no tus nyob hauv tsev koj ntsia nws tsis muaj nqis, koj ntsia nws phem phem dab dab tuag tsw tsw qaub tsw tsw pom, tab sis luag ntsia pom koj tus poj niam mas zoo nkauj ntxiag npaum nkaus niam nkauj ntsuab, npaum nkaus niam nkauj ntsuag paj. Koj tso plhuav ces luag khaws nkaus xwb. Vim li cas? Hluas nkauj tom tej coob li coob thiab, tab sis mas hluas nkauj noj nyiaj xwb na. Muaj nyiaj ces hluas nkauj luag ntxhi los xwb. Koj mus nrhiav hluas nkauj, koj nqa tsheej pob nyiaj mus nrhiav hluas nkauj ces luag ntxhi tus hluas no xwb. Tab sis koj tsis muaj nyiaj lawm ces hluas nkauj muab koj veg kiag, pom tus tod zoo nraug tshaj koj, muaj nyiaj tshaj koj ces lawv mus lawm xwb hluas nkauj. Tab sis ua cas nws ho xub tham koj tus niam tsev? Vim nws ntsia pom koj tus niam tsev tus neeg zoo, ib tug neeg txawj xav, muaj laj lim tswv yim ua lag luam online, loj li loj khwv tau nyiaj txhawb koj thiab. Koj ua txiv koj txawj khwv thiab koj tus poj niam txawj khwv thiab ob leeg sib pab, neej vam meej sai, neej vam meej sai. Tab sis koj ntsia tsis pom koj tus niam tsev zoo. Thaum nws tseem hlub hlub koj, koj tham hluas nkauj, koj nrog hluas nkauj pw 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 mus nkaus niam txiv, koj tus poj niam paub mob siab npaum cas lwj siab npaum cas. Txog txij poj niam mus dai tuag ces lub ntiaj teb no ces xam tsis pom ib yam dab tsi pom kev li lawm, tsis muaj txoj hauv kev twg lawm. Nws thiaj txiav txim siab pes dai tuag tab sis nws ho tsis tuag, koj mus pom nws ua ntej. Thaum nws los mob siab dhau lawm, koj tseem coj koj niag cwj pwm li quaj quj qees, nws thiaj li txiav txim siab tham hluas nraug twm koj. Thaum koj ua kaum zaug, nws nyob tau quaj quaj tag tso cia xwb. Ua cas thaum nws tham tuaj, nws ua ib teg xwb, koj khib koj lub plawv yuav tuag koj txoj sia yuav tu tiag tiag li lawm, ua tsis tau li lawm. Qhov no thiaj hais tias poj niam khib txiv neej 100 xwb, txiv neej tau khib poj niam ces 1000 npaug. Thaum koj tus poj niam tseem hlub hlub koj, tseem khib khib koj, niaj hnub hais lus ntau ntau rau koj es koj dhuav dhuav ntawd na, lub sij hawm ntawd na koj muaj nqis tshaj plaws rau koj tus poj niam lub neej, nws tsis xav plam koj. Nws thiaj li niaj hnub hais niaj hnub yws, tab sis mas nws tsis paub tias yuav pib tog twg, es thiaj li hais haum koj siab koj thiaj li txawj xav. Ces hais mus hais los hais mus hais los ces yws mus yws los ces yog ib qho teeb meem ua rau koj dhuav. Txog txij poj niam lub siab txias es poj niam tham tau hluas nraug ces kuv xav hais tias yeej yog mob mob dhau thiab chim siab dhau lawm.